Үтүө күн буолуохтун, күндү көрөөччүлэр. Быыстапка кэнниттэн туох санааҕа онооҕо кэлбиппин бу кыратык былырыыҥҥы үлэм Москва диэн бу үлэбин тэһитэри эмиэ кэпсээн кэбиһээри бу тэринэн олоробун. Туох санааҕа-онооҕо кэлэн кэм-кэрдии бардаҕына киһи эмиэ өйө-санаата уларыйан, туох эрэ урукку эппитин көннөрүөн баҕарар буоллаа дии. Ол ону этиэхпин баҕарабын. Уруккуттан даҕаны бу Москва диэн үлэбин бу маннык буолларын мин атыҥырыыр этим. Тоҕо билигин этэллэр буоллаха халар мас диэн өйдөнөр буоллаа дии. Мас буолуохтаах. Тоҕо манна кыба диэтилэр бу уута ханна баран хаалла диэн мин кодара онну кытырыктатар этим эрдэттэн. Онтон быллааны билигин быллааны бу манна мин бу хурукка хөбүлэһи сөбүлэһэн олоробун. Тоҕо диэтэххинэ былыргы хахалар холобура маспытын мос дии сылдьыбыт буолуохтарын, оттон оннук буолуохтарын сөп диэбэппин, оннук буолуохтаах буолбут диэн этэбин. Уонна буолла бу кыба диэммит тоҕо уута уһуоҕуй диэн мин ону көннөрүөхпүн баҕарабын. Былыргы хахалар буоллаҕына кубабытын кыба дии сылдьыбыттар эбит. Ол ыы букубата баҕар нууччалар маны суруйалларыгар ыы букубата иһиллимиэн да сөп. Ыы букубаны нуучча омук дьүһүнэ куһаҕан диэн. Ыы букубаттан нуучча тылыгар биир да тыл хаҕаламмат эбит ыы букубаттан. Ол кини куһаҕан баҕа дьүһүннээн иһин ону туттубаттар эбит диэн оннук баар. Ол иһин баллаана баҕар бу кыва диэн иһиллибэтин иһин ыытын суруйбатахтара буолуо дуу диэн. Мас кыва диэн уровня сөпкө таххар эбит. Ааспыт сырыыга мончук диэн тылы наһаа туттары туттубутум. Бу төбөтүн оҥорорбор холобура маннык кыһан оҥороллор диэн эппитим. Ол мончук диэн тыл мээлэ кыбыллан хаалбатах. Мончук диэн тылым бу Москвабар Наһаа ситимнээх, быалаах, туһахтаах. Бу мончук диэн тылым холобура Москваҕа бар тыл. Кини килбэйэр киинигэр Москва Кремлин таһыгар баар сир аата эбит. Ол сир аатын буллаан онтон мин эмиэ Кыра сылдьан истибитим, Москва килбэйэр киинигэр Кремль таһыгар оннук сир аата баарын ийэбиттэн истибитим. Ону буоллаҕына ол сир билигин ханна баарын точно билбэппин эрээри, бу ааспыт быыстапка биир эдэр уол кэлэн бу үлэни көрөн баран Маччук диэн тыл Москва килбэйэр киинигэр баар диэбиппэр ону кини сөбүлэспитэ. Уонна переменно чэ ханан эрэ чэ Кремльтэн чугас туора парка баар диэбитэ. Ол таһыгар буолуо диэн эппитэ. Мин эмиэ былырын ол таһыгар парканан сырыттыбыт быһалаах. Онно хайда эрэ мин бэйэм чувствуйдаабытым. Арааһа бу место буолуон эбит. Ол Мочук диэн ааттаах. Ол былаана 15 сыллаахха биһи мин олорор кэммэр гостиница Россия диэн баар этэ. Ол таһа буолуон сөп эбит. Ол Мончук диэн ааттаах сирбит. Ол буолуон сөп эбит, ону буоллаҕына аны бу иннинээҕи үлэм буоллаҕына «Слышал запах белого шамана» диэн. Ону ол үлэм онтон бастаабытын кэнниттэн туох эрэ ис хоһоонун суруйан ыыт диэн нууччалыы переводтуохпут диэн эдьиийим көрдөспүтүгэр мин манна биир түүн олорон суруйбутум. Ол суруйан баран ойуун темата буолла дии. Ону саха эригэр буоллаҕына куба ойуун диэн баар. Ол куба ойууну ис хоһоонун эмиэ суруйбутум уонна ол суруйан баран кумааҕыбар аллараа өттүгэр уруһуйдаабытым. Ол уруһуйдаабытым буоллаҕына хайдара ол миэстэҕэ сөп түбэһэр этэ. Ол уруһуйум. Онно буоллаҕына чэ уруһуйбар буоллаҕына Москва уҥуоргу өттө көстөр. Онно дьэ былыргы Москва күрүөтэ билиҥҥи Москва курдук кирпииччэ буолбатах. Маһынан күрүөлээх таҥара дьиэтин уруһуйдаабытым. Бэтэрээ биэрэккэ буоллаҕына ол ойуун туохтара, эмэгэттэрэ били үс көтөрдөр буоллаа дии. Ону ол көтөрдөр баҕар оттон куба буолуохтарын сөп. Обычно кус курдук буолаллар буоллаа дии. Үксэ оннук буолар. Ону Куба курдук буолуон сөп. Ону көрөннөр онтон мас куба баар диэбиттэрэ буолуо дии саныыбын. Ол баҕар дьоҥҥо куба буолан көстөрө буолуо. Уонна онто туора улахан улуу кырдьаҕас буолан кэм аата-суола суостаах, уодалаах киһи аатынан ааттаабыттара буолуо дуу диэн ол эмэгэт баҕар буолуо дуу диэн. Оттон ол эмэгэттэр онно туран хаалбыттара буолуо дуу диэн ити Оннук хабаҕалыыбын бэйэм. Бэйэм санаам оннук. Оннук буолуохтаах диэн эппэппин эрээри ол тоҕо эрэ оннук бэйэм оннук хабаҕалыыбын. Бу даҕаны холобура идьиритэн-идьиритэн бу маннык муос дииллэр эбит, маннык кыбаа дииллэр эбит диэммин ити хайдах эрэ оннук өйдөбүлгэ кэлэн ити сөбүлэстэм дии. Тоҕо мин урукку курдук манна ааны уһуруйбатылар, манна ууну уһуруйбатылар диэн билигин оннук атын оннук толкуйдаабаппын. Бу манна сөбүлэһэбин. Тоҕо диэтэххинэ улуус улуус аайы билигин да баар холобура сорохтор оокойдууллар, сорохтор аакайдыыллар, сорохтор уукайдыыллар, сорох улуустар ыыкайдыыллар. Холобур, бу билигин да баар дии. Тыба уонна тууба дииллэр холобура. Ити итирдик холобура. Маны буоллаҕына холобура солуур да диэххэ сөп, салыыр да диэххэ сөп диэбит курдук. Оччотооҕу сахалар оокойдууллар уонна ыыкайдыыллар диэн өйдөбүлгэ сөбүлэһэн олоробун мин холобура. Бу Москва өрүс холобура оччотооҕу кэмҥэ символа буолар Куба. Тоҕо диэтэххинэ нуучча былыргы кинилэригэр көрдөххө улахан урууларга, сыбаайбаларга туох эрэ улахан аһылык остуолугар үрдэй улгум подноска Куба торт курдугу аҕалан остуолга уураллар. Туора улахан суолталаах, символическай буолуохтаах диэн мин хайда эрэ билигин өйдүүбүн. Урукку уруккута бурдук сурулла сылдьыбыт уонна туттулла сылдьыбыт ханнык эрэ бириэмэ. Онтон ыланнар холбоон кэбиһэллэр. Манна биир тыл оҥоро биһэллэр, икки тылы. Тоҕо диэтэххинэ, ол ПТУ-га үөрэнэр эрдэхпинэ эстетика учуутала бу урут маннык сурулла сылдьыбыта диэн бигэргэппитэ, оннук үөрэппит үөрэттэҕэ дии биһини. Аҕыйах бириэмэ маннык туттулла сылдьыбыта, онтон кэнники холбонон Москва диэн оҥоһуллубута дии, ээ тоһуруллар буолбута диэн оннук эппитэ. Уонна онтон бу мас мос Москва диэни быһахалыы тыл буоларын билэр киһи Москваҕа үчүгэйдик олоруон сөп. Тоҕо диэтэххинэ, бу күлүүс тыл. Түн былыргы күлүүс тыл. Бу икки тыл холобура мос уонна кыва диэн. Кыва диэн буолар буоллаа дии. Бу икки тылы билэр киһи Москва кинини үчүгэйдик араҥаччылаан, арчылаан суолун оҥорон олох үчүгэйдик ырытыннарыан сөп Москваҕа. Удачаны түстүүр тыл бу. Күлүүс тыл бу. Холобура ол ити этэн аһардым Любойум Москва биэс төгүллээх чемпион этэ диэн. Оттон мин эмиэ Клинок выставкатыгар биэс төгүллээх онтон муҥутуур кыайыы кыайыылаах буоллаам дии. Биир үлэм ол Государственнай историческай музей пуондатыгар киирдэ. Түөрт бастакы ситиһиим ити эмиэ биэскэ киирэр буоллаа дии. Ону билигин санаан көрдөхпүнэ, то бу Хахала иһириттэн хан бу маннааҕы да улуустар оҥорор оҥоһуктара сүрдээх үчүгэй. Ол гынан баран инник дьэ историческай музейга киирэр үлэ олох сэдэх буолуо. Миэнэ онтон хайда эрэ туох эрэ тым ити этэн аһардым дии бу Москва диэн тылы билэр буоллаххына Москва эйигин үчүгэйдик көрөр, эйигин ыҥыран ылар төһө да ыраахырыттаххына уонна суолун аһаҕас буолар. Бу именно күлүүс тылы билэр буоламмын ити хайда эрэ итинник улахан мээлэ киһи үлэтин ылбаттар буолла. Мин хайдары итиннэ дии саныыбын. Москва бэйэтигэр тардар. Мин үлэм боростуой көрдөххө, оҥос көрдөххө боростуой. Ол гынан баран туох эрэ бурдук суолталаах Москваҕа сыһыаннаах. Ол иһин ити иили тардан ылан историческай музей пуондатыгар киирдэ дии саныыбын бэйэм үлэбин. Москва диэн уопсайынан мээлэ тыл буолбатах. Кини мин уруккуттан кыра эрдэхпиттэн билэбин. Тоҕо диэтэххинэ, оччолорго саха тылын учуутала, история учуутала бу Москва диэн тыл сахалыы тыл диэн этэр этэ уонна мин ийэм библиотекарь буолан эмиэ Москва диэн саха тыла ол Мончук диэн тыл Москваҕа Кремль таһыгар баар диэн этэр этэ. Мин ийэм Матрена Иудовна Чудинова үйэтин тухары библиотекарь, ону сэбиэдиссэйдиир эрдэҕинэ сылын аайы республиканскай күрэхтэһиилэргэ первай, иккис миэстэни ылаллар эбит, мэлийдэхтэринэ үһүс буолаллар эбит. Оннук үлэлии сылдьаннар бүтүн Союз үрдүнэн, СССР үрдүнэн бастакы миэстэни ылбыттар. Кини үлэлиир сэбиэдиссэйдиир ирдээнэ. Иннинэн манна Москва куоракка кэлэн онтон оннук путевка биэрдэхтэрэ дии. Күлэйдии күлэйдэтэллэр, ВДНХ-наан эҥин һырытыннараллар. Ураты иһирдэргэ эмиэ һырытыннарбыттар. Ону ол оннук оттон ити кэпсэниллибэт туох буоллаа дии. Оннук миэстэлэр һырытыннарбыттар эбит холобура. Ийэм уолунан онтон мин эмиэ Оннук миэстэҕэ эмиэ сырыттаҕым дии. Онно кини сылдьыбыт сиригэр мин сылдьыбыппынан эмиэ киэн туттабын. Бу Москва диэн уопсайынан олохтоохторун, үлэһиттэрин, ыалдьыттарын ханнык даҕаны кырыы, ыраах сирдэртэн бэйэтэ ыҥыран ылар оннук туохтуур быһалаах диэн мин билигин өйдүүбүн. Уосуйанан инник кэрэ сирдэрин көрдөрөр, ыҥыран ылан, как будто кини ыҥыран ылан олохтоохторун үлэлэтэр, хамсатар, иитэр, такайар диэн мин оннук өйдөбүлгэ кэлэн олоробут. Тоҕо диэтэххинэ, ол ийэм 66 сыллаах курдук библиотекардыы сылдьан бу Москваҕа кэлбитэ. Кэлэн оннук күлэйдээн бардаҕа дии. Сэттэ сыллардаахха Дмитрий Үчүгэйэп диэн убайбыт билигин суох онтон биһиги кэккэбитигэр. Ол Москваҕа кэлэн эмиэ үөрэнэ сылдьан Москва биэс төгүллээх чемпиона ыччаттарга тустууга Ол биэс төгүллээх чемпиона буоллаҕа дии. Ону бу кинилэр бу биһиэхэ хуолаһаннар мин 1990 сылларга эмиэ Москваҕа кэлэммин үс сыл олорон барбытым. Москва миигин наһаа үчүгэйдик ылыммыт эбит. Кэлэрбин аайы кытта ытыһыгар түһэрэн ылбыт бурдук холобура. Ии барахсан кэллин дуу диэбит курдук миигин онтон суолбун барытын ханна олоруохтаахпын, тугу үлэлиэхтээхпин барытын эрдэттэн суолбун оҥорбут эбит. Уонна онтон ииппит такайбыт оччолортон иитэн такайан бу да үлэбин, анараа да үлэбин тугу оҥоруохтаахпын онно оттон оннук үөрэппит уонна такайбыт эбит. Ол иннинээҕи бу иннинээҕи үлэм «Слышу запах белого шамана» диэн буолла дии. Ону ол үлэм аата туох диэн ааттаныахтааҕын кини этиппит эбит. Ол этиттэрэ буоллаан оттон табаарыстарбынан тиэрэс этитэр эбит. Ол ол аата буоллаҕына «Хорош» диэн, мин үчүгэй диэммин, ону дьэ Москвастан дьэ күлэйдиир буоллахпыт. Аны анараа уол буолла нууччалыы оҕус воспитаниелаах. Арай базаллар ийэн кэтэхтэринэн баран иһэн мусорнай ящиктан куһаҕан соҕус сыт кэлэр буоллаа дии. Ону кини Слышу запах дии муннун һынтарыннатар. Оччото хыт кэлэр буолла. Ол ону буоллаҕына мин оттон өйдөөн хааллаам дии. Кини кургуом оннук этээччи. Туох эрэ оччото хыт кэллэ даан онно диир. Уонна буолла ол Нуучча тылын учуутала оскуолаҕа үөрэтэригэр ол «слышу запах» диэни бу былыргы тыл диэн этэр этэ. Нууччаларга нууччаларга билин туттуллубат тыл, бу олох былыргы тыл диэн. Түҥ былыргы диэн. Ону мин өйдөөн хаалбыппын. Үлэбин буллаана нож самааны иһин диэбитим эбитэ буоллар, Оччо эҥээри уһуохтар эбитэ буолуо. Именно бу «Слышу запах белого шамана» диэн инник ааттаабытым улахан оруолу ылбыт эбит. Буолуон сөп эбит диэн билигин бу толкуйдаан олоробун. Ол үлэм быллаана бу үлэни кытта сибээстээх холобура. Ол үлэм ити билин этэн аһардым дии, Монсюк диэн уонна ити эмэгэттэр тустарынан ити кэпсээтим дии. Ити Үлэм чугаһаан ити историческай музейга киирэн хаалла диэн мин толкуйдуубун. Били хайда эрэ бэйэтэ тардан ылар буоллаа дии. Именно кырдьык ол сиргэ туох эрэ ойуун эмэгэтэ дуу, кэрэҕэ дуу, араҥаһа дуу туран хаалбыт буолан маннык бэйэтигэр чугаһатан ылла дуу диэн. Хайда эрэ оннук санаа миэхэ киирэн олорор. Уонна бу оҥорбут үлэм эмиэ туох эрэ ол айдарыылаах дьоҥҥо чугас соҕус. Бу тоҕо диэтэххинэ бу бу көстөр сулуһу ааспыкка кэпсээбитим дии Чолбон сулус диэн. Андас бу быһаҕар даҕаны холобура сэттис халлаан, тохсус халлаан диэн ити мээлэҕэ буолбатах буолуохтаах. Бу хататыгар эмиэ Иисус Христос диэн. Ону дьэ билигин ол мочук диэн тыл ээ сир ханан баарын биллэхпинэ, холобура ол мин этэр ол Россия гостиница ити территориятыгар баар буоллаҕына Холобура, мин билигин улаханнык миэхэ туох эрэ эрэл киириэхтээх. Мин тугу эрэ удумаҕалатар эбиппин диэн. Уонна онтон бу оҥорбут үлэм туох эрэ сибээстээхтэр эбит диэн толкуйдуохпун. Туохха миэхэ туох эрэ эрэбил киириэхтээх диэн. Ону хайда эрэ Ол мацук диэн тыл ээ сир ханна баарын билиэхпин баҕарабын. Хөп түбэһэр буоллаҕына мин хөпкө толкуйдуур эбиппин диэн, хөпкө оҥорор эбиппин диэн оннук өйдөбүлгэ кэлиэхтээхпин. Оттон просто хайда эрэ муода баатык кэпсиибин кыайан саас-сааһынан сааһылаан хаҥалбаппын быһыылаах. Онтон өйдүүр киһи өйдүү, өйдөөбөт киһи өйдүү уһуга Холобура, быыстапкаларга даҕаны сорох дьоннор сүрдээҕин сэҥээрэн истэллэр бу, бу үлэбин. Сорох киһи курдук инник истэр быһалаах. Тугу да өйдөөбөт, ылыммат даҕаны. Оннук дьоннор наһаа элбэхтэр. Онтон сэҥээрэн истэр киһи олох маннык уу чуумпутук истэр. Төһөтүн ылыммытын, төһөтүн ылымматаҕын билбэппин гынан баран онтон олох истэр киһи олох аҕыйах. Мин холобура Москва диэн тылы бу саха тыла маннык деревянный лебедь диэн тыырдан һылланнара тиэр эмиэ этэр этим. Онно да ылымматтар этэ. Билигин өссө ылымматтар. Ол гынан баран биирдиилээн киһи бурдук истэрин мин хайда эрэ сөбүлээтим. Иһин бааллар эбит диэн. Онтон бу маннык уһуллубут видеолары онтон таҕыстахтарына баҕар ким эрэ иилэ хабан ылан күөдьүтэн кырдьык сөбүлэһэн баар-баар бу маннык диэн өрө тутуохтарын сөп. Оттон тутуохтара даҕаны уонна оттон мин бу умнуллан хаалаары гыммыты бу ытыылаан биэрэ. Мин именно маны кыайыам диэн оттон маннык буолуохтаах бу Москва диэн бу перевода деревянный лебедь иһин диэн оннук буолуохтаах диэн этэр кыаҕым суох гынан баран маны хаһан эрэ дакаастыахтара. Мин бу олох умнуллаары гыммыты бу мин кэпсээммиттэн сиэттэрэн кэнники баҕар ким эрэ хайа эрэ баҕар учуонай дуу баҕар туох эрэ онтон научнай үөрэхтээх киһи дакаастыыр диэммин ити кэпсиибин. Ону этиттэрээри гыналлар буола. Бу үөһэ аньыллар холобура миигин манна түөрт сылланра түөр ыҥыран аҕаланнар маннык такайан маннык үөрэтэн миэхэ манна Ол тиэрдэн сылы быһа сүгэһэр буолбуту мин оттон бу оҥорон таһаардаҕым дии. Ону баҕар кэлин ханнык эрэ киһи Дакаастаан кырдьык бу Москва диэн саха тыла кини перевода, кини туох диэн өйдөбүлү биэрэрэ бу деревянный лебедь диэн буоларын дакаастыахтара диэн эрэнэбин. Ити курдук бүттүүбүт быһалаах.